、皆さんこんにちは。フィリピンアセットコンサルティングの家村です。今日ですね、非常にね、このフィリピンのですね、EV 化をね、推し進めてます、会社のね、創出されましたね、ラリー、アセラさんにね、今日お越しいただきまして、ちょっとね、このフィリピンのですね、e ジプニーというね、プロジェクト、こちらの方をね、ご紹介していただきたいと思います。Thank you for joining our YouTube video, Mr. Acera. Firstly, could you introduce yourself, your background? Okay. First of all, thank you for inviting me to give a short presentation on our EV mobility. Thank you. My name's Larry Acera. Larry Acera. I'm the founder and chairman of the board of EV Mobility Ventures, EV Mobility Inc., which is the holding company. This one. Here, the holding company for the conglomerate we put together to address EV mobility here in the Philippines. I see. ね、このね EV モビリティベンチャーズですね。こちらのね、創業者であられますので、今日はねこちらのね実際にね何をやってるのかねビジネスについて、ちょっとこのプレゼンテーションをね使いながらね聞いていきたいと思います。Could you start your presentation using the presentation. Sure. So we were asked to give a short presentation on what we're actually doing here with EV Mobility Ventures here in the Philippines. As you can see, the EV Mobility Ventures, we label ourselves as a clean energy climate action enterprise. We address both climate change and reducing carbon emissions with our zero emission vehicle. And we also are involved in the clean energy because all our charging stations are done using renewable energy, specifically solar. Okay. ね、ということでね、この、EV モビリティベンチャーズね、こちらね、カーボンニュートラルに、ね、向けてね、EV のね、生産であったりですね、あとバッテリーの生産ね、いろいろね、このカーボンニュートラル関連のね、ビジネスやってますので、ちょっとね、具体的に、じゃあ聞いていきたいと思いますね。Okay. Could you show us? So you're probably wondering what is an EV vehicle, a public utility vehicle. So the term here in the Philippines for public transport, and the name of the program is called Modernizing the Public Transport System, is a minibus. Minibus ね。So if you look over here in the right corner, that's a minibus. Okay. We use the term e-jeepney, but it's really a minibus. This is we use the term e-jeepney because it takes the place of a jeepney here in the Philippines, but it also can carry 10 to 19 passengers. It's all electric, it's aircon, CCTV, GPS, it's 10 standing, 19 seaters. We use a lithium-ion batteries. We also manufacture that here in the Philippines. The range of this vehicle, the public utility vehicle or PUV, is 100 kilometers. And as I said, zero emission. But most important, it's a digital cashless fare. Okay. Thank you. ね、こちらのね、こういうね、ジプニー、ジプニーちょっとね、一般のジプニーとちょっとだいぶ形違うんですけどね、このミニバン、ね、こういった形のね、車でありまして、ちょっと下がってもらってね。Could you go down, please? でね、特徴としてはね、ちょっと、the characteristic, this one, ね、特徴としてはね、当然全部ね、電動化ですね、エレクトリックね、それからエアコンとかね、CCTV カメラとかね、GPS が搭載されてますと。で、キャパがね、19席あって、10人ね、立って乗れるんで、全部で29人ですかね、30人ぐらい。それから、リチウムイオンバッテリー使ってますと。ね、あと1回のチャージで100キロまでね、走ってますと。ね、当然ゼロエミッションで、あと特徴的なのは、多分後ほどね、詳しくお話があると思いますけど、ね、キャッシュレスでね、乗れると。ね、今、ジプニーはね、currently Jeepney passenger take the cash, right? Something like that. But this is ね、cashless. キャッシュレスのフェアをやってるということですね。Okay. Please go ahead. So the overview on today's presentation, we'll be talking about the EV Mobility Ventures Group. That's our business group that owns and develops the whole concept of electric transport. We'll be talking about modernizing the public transport under the new law here in the Philippines that requires the jeepneys to become either e-jeepneys or zero emission. We have several companies that are part of our consortium. One is Tojo Motors.
Motors. That's the name of our manufacturing plant, which is located in Laguna. We manufacture the jeepney, we manufacture the battery, and we also do the automatic fare collection electronically through our headquarters. Another company that's part of the consortium here is Solarized Energy Corporation. That is our solar company that does the actual charging of the batteries using solar. We do not charge the batteries off the grid. It's 100% renewable, clean energy, clean battery, and zero emission vehicle. And then we'll talk later on what the green road ahead is for the future. Okay. でね、特徴としてはですね、OK ですね。会社としてはですね、この EV モビリティベンチャーズねっていう会社ですね。と東条モーターズって会社があるんですけども、基本的にですね、このフィリピンのね法律でね、どんどんこのジップニーのこのパブリックユーティリティかな、モダナイゼーションプログラムっていうのがあって、このジップニーをねどんどん近代化していく公共交通ですね。で当然最終的にはそのゼロエミッションというようなところを目指してね進めておりますので、そういったね法律にのっとってやってまして、で実際ですねこの東条モーターズっていうのはですねこの e ジップにね先ほどねこちらをね生産したりですね、あとバッテリーですね、バッテリーの生産もやってますと、あとはそのオートメイティドフェアコレクションなんで、そのキャッシュレスのね決済サービス、こういったものもやってるということですね。はい、であとですねもう一つの会社がねソーラライズエナジーコーポレーションということで、こちらの方はですねいわゆるバッテリーのチャージングですね、チャージステーションですね、ガソリンスタンドですねのエレクトリック版ですね。でこちらをやってるんですけども、特徴的なのはねバッテリースワッピングポータルということで、実際こうEV ステーションでこうチャージするんじゃなくてこうバッテリーをねこう交換していっちゃうんですね。だから非常にクイックにねチャージができると、そういうねスワッピングポータルとかね、あとはねソーラーマイクログリッドファシリティ、こういったものをね全部フィリピンでね展開してますと。Okay, please go ahead. We mentioned that the EV Mobility Group Ventures is composed of several companies that we partner with. Tojo Motors, by the way, these are all Filipino companies. Somebody asked me, is it a Japanese company? No. Tojo looks like a Japanese. Tojo is 100% Filipino owned, okay? It's made up of two names, Tomas and Jose. Okay. The Tojo Motors actually builds and the founder is Ralph Legaspi, builds the EV vehicle in Laguna, Santa Rosa Laguna, Philippines. We manufacture it there. The founder of that portion is a technical entrepreneur named Ralph Legaspi, and he designs and fabricates the whole vehicle in the factory there. And the result is an e-jeepney. Okay. Then Solarized Energy Corporation, I'm also the founder of that company. We provide the solar panels, we provide the overhead structures, we provide everything that's needed to charge the batteries so that we're not using the grid. We don't use any grid, which is mostly from fossil fuel. It's 100% green, renewable power. And then the Easy Card, you'll see, is the name of our company that does the cashless transaction. So you can see from the pictures here on the Tojo Motors, we also make a tricycle, but we can get in that later. Solarized does the overhead charging station, as you see. And then in the bottom picture, we call it electrifying the public utility vehicle. On the left, you see the old jeepneys. On the right is a new EV public utility bus. なるほどね。じゃあちょっと could you go back to the はい。ということでね、で今ね会社のねご紹介していただきましたけども、東条モーターズがね実際こういったあれですねジップにねこれがエレクトリック、これをね生産してますと。でこれが今ね普通に走ってるねディーゼルエンジンのジップにはこういう感じなんですけど、これが e ジップにですね、これ東条モーターズの方でね作ってますということでありまして、でソーシャライズエナジーコーポレーションはねこのあれですね、これがチャージングステーションですね。上にこのソーラーパネルが乗っかっててね、それでチャージですね、こういったステーション、これを展開しているのがソーシャライズエナジーで、X カードコーポレーションっていうのはいわゆる決済ですね。はい。キャッシュレス決済ね、こちらの方のシステムを提供している XYイージーカードか、イージーカードね、こういったことになりまして、これらね全て、合わせてねこういった今ビジネスを展開しているということになります。Okay, please go ahead. Thank you.
So from an organization and business model, you can see on this chart, starting on the left, going to the right, EV Mobility is the holding company for the manufacturing of the car and the battery through Tojo Motors. The charging of the batteries and the electricity that we use for our operation is all renewable energy, solar from the Solarize company. And the Easy Card Corporation is our electronic transfer. So we own all three, we operate all three. And as you go to the right, you can see it explains. We have the battery, the automobile, the depot we call it, the solar depot. The solar microgrid is actually the solar panels up on a parking structure. And then the automated fare collection is basically just a tap card. タップカードなわけなので、はい。でこれがね、ビジネスの全体像で、EV モビリティというのは、いわゆるその持ち株会社でね、なりまして、そのね、下にね、こう、東条モーターズが実際に ジプニーとかね、を作ったり、そのバッテリーをね、生産している、形になって、ソーラライズ、こちらがね、実際チャージングですよね。EV のチャージングステーションをやっておりまして、あとはあれですね、ソーラーパネルのね、設置なんかをやっている会社があって、で、3つ目がね、このいわゆる、キャッシュレス決済ですね。この3つをね、こうインテグレートして一つのこうビジネスモデルを作っているというね。そういうこと。これが。This is the Easy Card. Easy Card. Just swipe it. こうやってスワイプすると、これが No cash. ね。これでスワイプでね、決済できるんで、もうキャッシュ、現金がいらないというね、形になりますね。Yeah, thank you. So there's a little history here for those of you that don't know about the Philippines. We started in the Philippines, of course. You can see the Carabao pulling the cart up in the upper left here, and then the Calesa. When the Spaniards came here, they had these little horse-drawn buggies. That was mass transit. That was public transport. And then somehow in World War II, the Americans came here and they left their Jeeps here. This is actually a Willis Jeep, and the Filipinos decided to convert the Jeep into a jeepney, and they basically cut it or extended it, and it became the mass transit, and the word jeepney came aboard. Not the e-jeepney, what we have, but that is the jeepney. But if you go up, you can see today you have this crowded jeepney, heavy pollution, diesel run, jeepneys. And today, this is in Gensan, the city of Gensan in Mindanao. We have 200 of these minibuses. That's our, yes, they're operating now. You get on the bus, you use your card, you get in it, it's air conditioned, and that takes the place of this. なるほどね。はい。じゃあちょっとそうですね。今こういう歴史ですね。フィリピンのこの交通ね、公共交通のね歴史ですけど、こういったね場所みたいなものから始まってね。で、アメリカのジープが入ってきて、でそのジープをね。なんて言いますかね、改造してこうジプニーっていうのがねできまして、で今はですねこのもう非常にこうフィリピンのね都市部はですねこのジプニーが非常にこう混雑してすごいねエアポリューションがね大変問題になってるんですけども、それをね解決するということで今回ですねこのジプニーですねこういったものを開発されたということでありまして、もう実際ですねこれミンダナオの方ではですね、もう200台ぐらい実際にね、走ってると。200. Even the Makati, how many? Oh, we just got a contract to do the first 95. 95. Be in place probably within the next 6 weeks. 6 weeks ね。なるほどね。で、200台もこれ走ってるんですけどね、ミンダナオでね。もうこちら、今、ここマカティにいるんですけど、マカティでもですね、これもう契約、95台ね、契約が決まっているということなんで、間もなくですね、95台のこういったね、車がマカティでも走り出すということです。Okay. The main thing now, this is now fully licensed by what's called the LTFRB, which is the Land Transport Franchise Agency. That you cannot run a minibus or e-jeepney without approval of that. そうですね。The franchise. だからもうこのジプニーはね基本的に全部国交省ですね、国交省の認可がねないとね勝手に走れないんで、一応その95台についてはですねもうその認可を取ってですねこのマカティでこれからスタートしていくということになります。
This one here is a presentation on how the supply chain works in terms of the public transport system. If you start over, this is called the end-to-end loop, and the term used legally is PUV Modernization Program. This is defined by law, and we will do the manufacturing. We do that here right now. We manufacture the vehicle and the battery. We do the PUV sales and finance. I told you later on we'll probably do lease to own or maybe the lease of the batteries. Right now we sell them direct to the cooperative. After sales service center, we have that. It's called a solar depot. The PUV, the parts, service, and maintenance are all at our depot. We will also run the charging station, which is the solar charging station for the batteries, not for the vehicle, for the batteries. And then we have what's called a swapping portal or battery storage, where all the batteries will be charged and then swapped whenever the vehicle is empty. So the refueling is just changing the batteries. And finally, of course, the digital payment card. I see. これがね、実際のサプライチェーンエコシステムということで、実際のビジネスのね、ビジネスモデルですね。このビークルのね、バッテリーとね、その車両の生産ですね、そこから始まりまして、でその車両をね、ジプニーの会社にね、売却したりですね、あるいはリースしたりっていうことで、ファイナンシングのアレンジメントをしてですね、でその後ですね、当然その車両の整備ですね、そういったものも必要なんで、このサービスですね、サービスセンターがあってですね、でさらにですね、バッテリーね、こうどんどんチャージしていかなきゃいけないので、そのバッテリーチャージングステーションっていうのがねありまして、これソーラーパネルと一緒にパッケージがされてるんですけども、でさらにですね、今度はバッテリーをこう交換するね、スワッピングステーションですね、こういったものがあって、でさらにですね、このいわゆる、支払い決済ですね、決済についてのそのデジタルペイメントねのそういった流れがね、これが一つのこのビジネスモデルとかね、サプライチェーンエコシステムになります。はい。Of course, we couldn't do all of this in business if we didn't understand the regulatory system here. So, in every country you come in, we came in from the United States, and we're also Filipino-owned. We had to deal with the Development Bank of the Philippines. We had to deal with the Land Bank because they would finance any of these EV vehicles if the local agency couldn't afford it. They can get the financing through DBP, Development Bank of the Philippines, and Land Bank. The actual law that we're working under is called EVITA, the Electric Vehicle Industry Development Act of 2022. It was just signed last year by the president. And then the Public Vehicle Modernization Program was signed about 5 years ago, but that defines all the standards for the vehicle itself as far as safety and transportation. And then the MGPS is the Microgrid Power System Act. That allows us to do the solar charging without going through the regulations of the Department of Energy. It actually shortcuts it and allows us to do all of this without a lot of red tape. And then these agencies on the right are all the transport agencies. DOTR, Department of Transportation. You have to get your LTFRB, that's your franchise, through the Land Transportation and Franchising Regulatory Agency. You still have to get a license at Land Transportation Office, the LTO. And then finally, DOE, they allow us to then charge the batteries without going to the gas station. You go to the solar charging station. That's the difference here. なるほどですね。これが実際フィリピンのですね、このエレクトリックビークルのね関連のなんて言いますかね、レギュラトリープラットフォームということで、関連してる政府機関とかですね。はい。でこのEV 化とかね、そのいわゆる脱炭素化、カーボンニュートラルなんかに対してのね資金をね、提供しているのはこの DBP っていうのとランドバンクね、これはフィリピンのね国営銀行になりますね。はい、こういったものがねファイナンスしながらですね、法律としてはですね、このエレクトリックビークルインダストリーデベロップメントアクトって、これ去年ね成立したばかりなんですけども、こういったその、電気自動車に関する法律ですね、こういったものも成立してますね、去年ね。それからパブリックユーティリティビークル、モダナイゼーションプログラム、これは5年前ですね。これはどんどん今、まさにその、ジプニーがね非常にこうなんていうのかな、大気汚染とかね非常にこう環境にね悪い状況なんで、そういったものをこうどんどん改善していく。当然その中にはそのEV ジプに入ってるんですけども、そういったパブリックユーティリティビークルねモダナイゼーションプログラムとか、あとはいわゆるこのソーラーなんかをねこう提供していく、マイクログリッドパワーシステムアクトとかね、こういった法律があって、そこをね実際に統括しているね役所としてはですね、一番上からこれ国交省ですね、DOTR ね、国交省であったり、
あるいはですね、このジプニーにこうライセンスをね与える、ね、営業許可を与えるのがこの LTFRB ですねとかですね、あとは当然ランドトランスポーテーションオフィスっていう、いわゆるなんだろうな、日本でいうと国交省の下にあるそういった機関ですね、出先機関だとか、あと当然このエネルギーのね、管轄しているデパートメントエナジーとかね、こういったところがね一体となって、法律関係とこの役所とね、あとファイナンシングと一体になって、このフィリピンのその EV 化ね、カーボンニュートラルの政策が進められていると、こういうことになります。Okay? When we put the venture group together, the EV mobility venture group together, we had to look at the numbers, all right? And our objectives are basically, this summarizes what the law is, and the main purpose of the law here for PUVs, public utility vehicles, is to reach 75% reduction by 2030, and actually 100% carbon neutral now by 2050. Okay. So those are the goals the Philippines already adopted. So this is part of the overall program. The implementing the new law EVITA, RA 11697 was just signed about 6 months ago by the president. But this is the one that implements the roadmap for everything we're talking about. We just happen to be the first one here in the Philippines to actually do it. Manufacture the whole ecosystem that you just looked at earlier is under EVITA, the new law. So we're one of the first ones to come to set up the charging stations, and all Filipino-made products is another incentive. And then finally, the microgrid. This will get rid of the red tape that it takes to just to put up a solar panel and charge the batteries. Ordinarily would take a year just to get a permit, but not now. Okay. This is what we call EV by the numbers. The total transport sector, the Jitney carbon footprint is 26%. Of the transport, the Jitney portion. The CO2 reduction is 75%, is one I told you by 2030. That's part of the what's called the Philippine Nationally Determined Contribution. We talked earlier about the Jitney, the person trips per day. It's 40 million person trips per day. Use the Jitney. Okay. There's 250,000 registered now, but that's only maybe I was told maybe only a third of those. But by the end of the year, that can go up to 1 million. Okay, but only 250 meet the requirements, because now there are strict standards. You can't just have a vehicle belting out CO2. The amount of carbon emissions per day per Jitney is 40 kilograms per day. So a Jitney that's put out of business, or not put out of business, but it's certainly out of commission, you save 40 kilograms per day of pollution if you replace it by zero emission. And then, of course, the cost per year we got from the Chamber of Commerce, saying that the cost per year of air pollution to the health and the economy here in the Philippines, $1.5 billion. Right. Okay. That includes everything from the health. でちょっと一回戻って、そうですね。ここでちょっとキーナンバーをねちょっとご紹介しますけれども。ジプニーがね、二酸化炭素をね排出しているのが、全体のもう 26% ということで非常に大きいですね。ということです。で、このね CO2 をね削減していくっていうねフィリピンのこれ国としての目標ですね。2030年までに 75% ねこの CO2 を削減するということで、2050年でもう完全にねカーボンニュートラルにすると、こういうね国の政策があります。で実際ですね、このジプニーねどれぐらいの人が使ってるのかっていうとですね、1日4000万人ということで、フィリピンの人口は1億人ですから、40% ぐらいですね、人口のねが毎日ジプニーを使ってますと。で非常に大きい。で、ジプニーの台数ですね、走ってるジプニーは25万台ですね。がフィリピンで使われてますね。こういったこのね25万台というのはね、この2030年とか2050年に向けてこういうものがねどんどんねこう EV 化されてくるとね、こういうことになってきます。そしてですね、実際ねそのジプニーが排出しているその二酸化炭素ですね、これが1日40キログラムですかね、1ジプニーあたりねなります。それで実際こういったことで、そのエアポリューションによるですね、その経済的な損失ですね、フィリピンのね、これがね、これは1年かな、1年でね、1.5 ビリオン US ダラーズっていうことなんで、どうですかね、日本円にすると
2500億円とかね、それぐらいの莫大な金額のロスがあるということになります。We also were looking at in the Philippines here, what are the public funding resources for this industry? And we looked at on A here, Asian Development Bank. They're one of the biggest contributors to reduce climate change through funds like the Energy Transition Mechanism Fund, the Global Energy Alliance for People. These are all existing funds that are available to use for funding any of the business endeavors we showed. Climate Change Commission here in the Philippines. It's a commission appointed by the president. They run a program called the Capital Market Finance Program, something you'd be interested in. The DTI, Department of Trade and Industry, and under C, along with UNIDO, United Nations Industrial Development Organization, has what's called CARS, C-A-R-S, Comprehensive Automotive Resurgence Strategy. Again, another funding source for the zero-emission vehicles. Under D, under BOI, BOI is the Bureau of Investments. Bureau of Investments here have a program called EV Incentive Program. They also have what's called a SIPP, another acronym, Strategic Investment Promotion Plan, all oriented towards reducing greenhouse gas emissions, specifically for the EV, using EV. And the last one, Department of Finance, came up recently with the central bank, with BSP, what's called a Sustainable Finance Roadmap. And in it, they were going to be issuing this year the first green force global bonds in the market, so that those funds can also be used in this emerging industry. なるほどね。まあこういうもう様々なね、このいわゆるカーボンニュートラルのねプロジェクトに対してはもう様々なねこのファンディングのねスキームもありますということで、まあ一つはねこのアジア開発銀行ですね ADB ねこれがのまあこのETM ですか、エナジートランジションメカニズムっていうそういうファイナンシングのねスキームがありますし、こちらねクライメートチェンジコミッションっていうこれはあれかな、キャピタルマーケット、これwho organized this? Climate Change Commission is a law that was established by the president of the Philippines in the 1990s already. Philippine National Government. Philippine National Government Commission. Yes. これはフィリピンの国が作ってるこうスキームでクライメートチェンジコミッションこういうのもありますし、あとはその中で、あれですね、これはまあ国交省ですね DTI ね DTI とかあとユニドってのはこれ国連かな、ユナイテッドネーションねこちらが作ってるこういうのファイナンスのスキームもありますし、まあ、あとこの BOI っていうのはまあフィリピンのね政府機関ですけどボードオブインベストメントのファイナンススキームがあったり、あとはこれ財務省ですね、財務省とか中央銀行ね BSP がのファイナンススキームもあるので、まあ様々なねこういったファイナンススキームがありますね、このカーボンニュートラルを進めていくためのね。はい、Thank you. This is basically the business model. We kind of explained that earlier, but this just shows on the chart how Tojo Motors, which is the manufacturing of the hardware, with Solarize doing the refueling, how it all works together. On the blue side is the vehicle side. On the red side is the solar charging side. Down below is the financing side. The EV battery leasing we talked about, and the lease-to-own auto financing is another entity we were probably set up to get involved in the financing, and all of it falls under our company called EV Mobility Ventures Inc. なるほどね。はい。まあこれね先も冒頭でもねお話しいただいたんですけど、ちょっとこれまとめてこのビジネスモデルをねまとめてるんですけど、この左側がいわゆるハードウェアサイトですね。実際の EV のね生産だとかバッテリーの生産ね、このマニファクチャリングのサイドのビジネスが左側にあって、でこの右側はですねそれを実際のこうチャージングしていくねスキームですね。はい。バッテリーチャージングのスキームがこのソーラライズねこちらでやっていて、でこういったまあハードウェアとですねこのいわゆるまあソフトウェアとねこの結び合わせたものに対してのそのファイナンシングスキームがこの下の方にあって、リースとかね、オートファイナンスとかねそういったファイナンシングスキームとこう一緒になって、まあ一つのビジネスモデルが形成されているということになります。
So this is more the pictorial of what we're talking about. That was a lot of text, but here's what it looks like. That's a real bus in minibus operating in General Santos City in Mindanao. This is the graphics of what a solar charging station can be, individually, or we use it for our minibuses. That's another same bus on the right, but it's blue. So each route will have a different color. So it's pretty simple, right? Overhead, you saw this earlier. What overhead for charging? The batteries are little boxes. These are lithium-ion batteries. Inside that little green box is a high-tech, state-of-the-art lithium-ion battery that we manufacture also in Laguna, here in the Philippines. And this is what a charging or swapping station looks like. This is a lithium-ion battery. Yeah, lithium-ion batteries. Yeah. Swapping. And we do the swapping here. So they're just little green boxes, but inside are little cells of lithium, and we make the battery at the factory. Now we buy the lithium from outside the country, but everything else is Philippine-made. The lithium we have to buy overseas. ということですね。まあこれが、実際これが今もうすでにミンダナオで走ってるの白いやつですね。で路線によってね、いろんなねマカティで走るやつは青で、その路線によってね、当然いろんなカラーも違うんですけども、でこちらがねチャージングステーションで、でソーラーパネルをねこう上に乗せてるわけですよね。はい。で実際にこのスワッピンバッテリーリチウムイオンバッテリーですね。これが実際のリチウムイオンバッテリーですけど、こういったものをねここでチャージングステーションをどんどん交換していく、スワッピングしていくというね、そういう形でこうやっていくということですね。And this just gives you the overall view of what we've been talking about. This is all about the digital card. It really is a central part of this because we keep track of the accounting and the passengers, and we keep track of our whole mobility initiative is based around electronics and digital transformation. So more than just a cashless card, it really keeps accounting of what, and that's inside of the bus, by the way. You can see the seats are still sideways. But you get on by tapping. Oops, sorry. これだからカードをね使ってこのタッピングするとね、もうキャッシュレスでも乗れるってことですね。はい。で中の様子はこんな感じになってますよと。でこれがチャージングステーションですね。And then finally, this is the next to the last slide. From an investment platform, we put EV Mobility Ventures together on investment platform, and these are numbers that we've publicly revealed. So it's a $100 million investment we put in, of which $60 million to capitalize Tojo Motors, and you know what Tojo does, the manufacturing and the battery. Solarize around $20 million. We capitalized this venture. Easy Card about $10 million, and the last $10 million is meaning our financing charges. So that's what on the right side, the donors and investors, they come in, move to the right, and this is our EV Mobility Ventures from a capital investment point of view. でこれがね実際投資計画というかねそのキャピタルプランなんですけども、実際こう製造のところで大体60ミリオンですね US ダラーですね、6000万ですね6000万で、このあれですねチャージングステーションのところで20ミリオンですね US ダラーそれからカードですね決済のところですね決済のところが10ミリオンで、そして、バッテリーのいわゆるリーシングとかのファイナンシングのところですねそこが10ミリオンで、トータル100ミリオンねそういったキャピタルプランになってきますのでadditionally you are still looking for the capital. Yeah, that was our initial capitalization, and we're still looking for additional investors to come in. Yes, yes. で今こちらのイニシャルキャピタルインベスメントはもうスタートしてるんですけど、この後もまたキャピタルのねステージがありますんで、それをまた何かの機会でお伝えできればなと思います。はい。And finally, we're sort of proud of this. Every vehicle, every electric vehicle, public utility vehicle, every Tojo motor vehicle you have, every minibus, every e-Jeepney has this label on it. This is a mark.
This logo is on every vehicle that we manufacture and is on the road. You'll see climate change awareness because we're part of the climate change initiative, and we're proudly Filipino because it's all made here in the Philippines. はい。こちらがこのね EV のねロゴはですね、すべての車にこのロゴが入ってますんでね、クライメートチェンジのねアウェアネスということで、その気候変動にね対応してますっていうのと、あとすべてこれフィリピンでね作ってますので、そのプラウドリピノイというね、こういうこれがこの車のマークになりますね。はい。Thank you very much. Yeah, thank you, Imura-san. はい、先ほどもありがとうございました。Thank you for your presentation. Yes. Thank you very much. はい、ということで。